uthi naye uyayiphikisa indaba yenyoka bathi inyoka ezithi zibona ngokuphela usho njalo and uthi naye uyeza la ekhaya wawuzenza lasinyana nje bekeze emngcwabeni mara uthi uyeza kwakhe la yena uthi kwakhe usho njalo right la uyabona wena ufuna ukucotsha umntwana ekhenu la ekutheni ugogo manje wayesimsaba kanje ngoba wayesikheli ezindlini mara yena akafuni ukumcotsha usho njalo izomuzo ngamuzi uchazile uthi right asiyekeleni-ke kusesayidikhoda ukwenzakala man ngifuna ukuthi at least nangabe if it comes to a push ngiliphi mhlawumbe nawe ihelebho lifunako ngaphandle kwenyoka nanani so that ukuthi at least ngikhona ukubuyisa ingqondo khona ukumcolela nibe right lento zakho lento angiyo mana kayibisela angisho inyoka nakho ugogo uyayiconfirm ukuthi ayikho inyoka ayikho nangugogo sikhuluma ngomuntu asazi-ke gogo kumchazisele mhlawumbe uza kuzangcono kumchazisele gogo nje into ekosayigogo ayithole ukuthoma i-counselling kunento emhlukumezile before ugogo kosathola i-counselling eserious kunento yamhlukumeza before so into le iyaphakama phezu kwakhe no mina iwari yami le ngoda azigubhele nalento azigubhele lapha musengizalimthombe angiboni inyoka ngisho ngiba ngengodo hayi ingodo ziyagubhelwa konke nje nami ngingagubhela isigodo ekhaya ukuthi ukuthi nginenyoka nekhaya mina ngiyakhona ukuthi ngemuva ngigubhele not to say ukuthi nami nje ngabhoda ngemuva ngagubhela uyokubuya ukuthi nangu umuntu ubambekile into noma ungayigubhela inafakaza ukuthi into yokuloya and especially umuntu mara mina ngiphila kabuhlungu ngokusaba ukuthi kose sibakhalime ukuthi bangasagubhagubhi ngapha eJapan ngithi mina ngiphila kabuhlungu ngale ntombazana la nangabe uphila kabuhlungu ke akusingcono wena uzitholile indawo yakho la uzophila kuhle ubona sindawo awuthi ubhuta ukuthi indawo sakhe soyithula sobhutana mara uthi kwakhe ithatha ithi yena mara uthi uthi ngekwakhe wena bomhelebha yebo uthi uthi ngekwakabhuta yeah wena maye uyomcotsha njani nangabe wakwaphilisa kamnandi wena ube ngukuthola i-RB ukuthi khe ngelise ngoba ngifuna ukuphila kamnandi yena salele ubani akanga angitsho uganga lo bhuta kuyala uthi akagangi uthakagangi akamuzwa hayi mara hayi bantu bekosi ulungile ke wow so yasicotsha nje angicoshi iye angicoshi mhlambani sekure mara nkosana angicoshi usenza so angicoshi siyachubeka ngenkulumo iyachubeka manje ngoba kusokungangcono ukuthi wena uzitholele i-RDP kube nguphi baphumele ngoba bazwana abasenza kuphuma ngoba kuthuni angitsho ukuthi mina ngiyacotha ngizophuma wayophuma ambuza bowayi uthi akusingcono ngiphume ngizophuma okay thina okay no besitichile no sense la ekhaya asicocela kamnani nje asibekela iside lakhe mara nokho siyabona ukuthi akukho kumbe kwenzeka konokho la ekhaya into ekhona nje ukuthi bahlale phasi bayilungise into yawonakala iona ngumlomo ebegodi ilungisa umlomo khona okukhona ekubadisturbileko ukugcina kubonakala ngazi ukuthi omunye unenyoka omunye unenyoka kanti ayisinjalo mara ngicabanga ukuthi ubhuti uyafuna ukuthi into lilungiseke that is why athi usisi akasikhombisa inyoka naye usisi akakhona ukusikhombisa inyoka uthi inyoka ngeke wakhona ukuyibona ngamehlo maye ngifuna ukuvala amehlo maybe for few minutes maybe ngenzeka ukuthi ngiyibone khe ngivala amehlo-ke mina mhlawumbe ngingayibona wangiboni next angiyiboni kanti mhlawumbe kose mhlawumbe ngiziprepare ngingayibona mina ngiyibone at all ayiphi inyoka ayiphi inyoka gogo yazi la angifuna ukujama ngayiphiyoka mangithole beyinani wona ukuthi mhlawumbe ngicabanga wakho wena nayo akunanyoka la ngithole beyinani sekumcabango wakho mhlawumbe ucabanga ngibuza nini ngithole beyinani impahla zakhe iye namboni ukuthi ugogo lona athole impahla zesangoma lokuthi uthi nayo lapha kunayo sesibuze ngapha ngapha kwembe kunayo tshela mina umnyango lovaleleni mophi ngawuloya angitsho kunezinto zakhe zithi bona bazivalile ngabe-3 benza minyoka baditsha bebayi-3 gogo 3
Ngesangoma, indoda lihleli ngesangoma, indoda lingesangoma, naye. uyibone ngathi ngesangoma beyithole itshukutuku efana Uhamba nenze mo, ubukule. Ilobona ilili labo bezangoma indwendwe yabona esibofu. Yeni kune sanyongo hlala kanti. mhlawumbe mngane akhe Ah, kanti sasengoma sihlalele. uyokwenza njalo sometimes Ay, sí que saco. Ay, mi bala.